Васкавлӑ пулӑшу чирлӗ ҫын патне вӑхӑтра ҫитменни, ача сачӗсенче тӳлев ӳсни ҫак ыйтусем республикӑри пурӑнакансене канӑҫ памаҫҫӗ паллах. Вӗсене паян правительство членӗсем сӳтсе яврӗҫ. Паян республикӑра 620 ача сачӗ ӗҫлет, унта 67 пин ача ҫӳрет. Ҫичӗ ҫула ҫитмен ачасен 75 процентне шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтернӗ. Сентябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур пепкене вырӑн панӑ. Анчах паянхи кун тӗлне пине яхӑн ҫынран тӑракан черет йӗркеленме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта 23 садик тунӑ тата ҫӗнетнӗ. Ку тӑватӑ пине яхӑн вырӑнлӑх. Ҫак ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал 14 садик ҫӗкленмелле, ҫитес ҫул 19. Халӗ тӑвакан объектсем тӗлӗшпе йывӑрлӑх ҫук. Вӑрнар районӗнче ҫеҫ виҫӗ хутчен аукцион ирттерме тивнӗ. Хальхинче вӑл ӑнӑҫлӑ пуласса шанаҫҫӗ. Пепкисене ача садне вырнаҫтарнисен тепӗр ыйту – тӳлев ытла хакланни. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ку саккун улшӑннипе ҫыхӑннине ӑнлантарчӗ. Ҫынсем хушшинчи ӑнланманлӑх вара Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта тӳлеве тӗрлӗрен шутланипе сиксе тухнӑ. Спутник хулара вӑл яланах пӗр пек, ача миҫе кун килнине шута илмеҫҫӗ. Тӗп хулара вара садика килнӗ кунсемшӗн ҫеҫ тӳлемелле. Анчах ҫулталӑк тӑршшӗпе ача садне сӑлтавсӑр икӗ уйӑх сиктерсен вырӑнсӑр хӑварма пултараҫҫӗ. Халӗ тӳлев 1400, 1900 тенкӗпе танлашать. 30 процентне е ытларах та тавӑрса параҫҫӗ. Уйрӑм ҫынсен ача сачӗсене ҫӳрекенсен вара 6000 тенкӗрен пуҫласа 14 000 тенкӗ таран кӑларса хума тивет. Иртнӗ эрнере республикӑра инноваци проекчӗсене тупса пулӑшас тӗллевпе ирттерекен стартап проект пулнӑ. Унта иртнӗ 17 презентацирен виҫҫӗшне тепӗр тура суйласа илнӗ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин ҫавӑн пекех Республика кунӗ умӗн йӑлана кӗнӗ экономика форумӗ пулассине пӗлтерчӗ. Вӑл регионсен хушшинчи курава куҫӗ. Нарӑсӑн ҫирӗммӗшӗнче вара Шупашкарта ҫӗр улми ҫитӗнтерекенсем пуҫтарӑнӗҫ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр куравне Раҫҫейри 15 регионтан тата Беларуҫпа Германирен килме кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра ҫӗр улми ӳстерекенсем, ӑна тӗпчекенсем, им-ҫам удобрени сутакансем тата техника ӑсталакансем. Хулара пурӑнакансем вара вӑрлӑхлӑх ҫӗр улми туянма пултарӗҫ. Михаил Игнатьев юлашки икӗ эрнере час-часах районсенче пулчӗ, иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе ирттерекен ларусене хутшӑнчӗ. Унта ҫине-ҫине хускатакан ыйтусене правительство членӗсем патне ҫитерчӗ. Калӑпӑр, чылай ҫӗрте ҫынсем васкавлӑ пулӑшу кая юлса килнипе кӑмӑлсӑр. Ҫур сехетрен пӗр сехет таран кӗтнӗрен ҫын пурнӑҫӗ татӑлни те пулнӑ. Сывлӑх сыхлав министерстви кашни тӗслӗхе тӗпчет. Михаил Игнатьев васкавлӑ пулӑшу машинисене ГЛОНАСС тытӑмӗпе тивӗҫтернине аса илтерчӗ. Вӑл миҫе минутран ҫитнине тухтӑрсен сӑмахӗ тӑрӑх мар, техникӑпа усӑ курса тӗрӗслемелле. Тепӗр ҫивӗч ыйту – пахалӑхсӑр эрех-сӑра сутни. Экономика тата шалти ӗҫсен министерствисен ӗҫченӗсем 16 районти лавккасенче тӗрӗслев ирттернӗ. Пур ҫӗрте те саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ. Михаил Игнатьев тӗрӗслевсене малалла тӑсмаллине каларӗ. Тепӗр хутчен йӗркене пӑснине тупсан лицензие туртса илмелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.